بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. ТӀаккха вай Къуръан аяташкахь ойла яр тӀехь хьахош дара вай, ойла яр муха хила дезаш ду вай цигахь. ТӀаккха хӀокху аяташкахь вай хьакхеташ долу хӀума а, цигахь вайна болуш болу хьакхеташ болу кхетам. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. Оцу нехан масал муха ду хьуна аьлча, цӀе хьалатийна волчунах тера ду хьуна церан масал. Оцу цӀеро, хьалетта йолу цӀеро, шена гонахьа долчу хӀуманна серла яьккхинчу хенахь, и серла яьккхина волуш, оцу хьолехь волчу хенахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла юха оцо елла хилла йолу и серлонах иза ваьккхича, иза оцу шайн боданехь витина ма-хиллара, царна а цигахь гуш хӀума а доцуш. Ай, цунах тера ву хьуна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла мунепикъ стаг. Мунепикъ стага шайна, ша ийман диллина ву бохуша, и нур шайн дагахьа, ийманан нур шен гонахьа ду бохуш волу, делахь цуьнан хьал муха ду хьуна аьлча, цӀерца а шена серло кечйина, юха цул тӀаьхьа и цӀе дӀайиънарг муха хир вара, боданехь висина. Оцунах тера ву хьуна иза боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха хӀокху аятангахьа вайна иштта билгал долу, АллахӀ Ӏазза ва Джалла и мунафикъ наха, уьш а, и шена серло хилийтархьама цӀе латийначарах тарбар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, иза уггар хьалха, цара оцу мунафикъ наха шайна хӀокху дуьненахь цара оьцуш болу пайда буй, иза хӀун бу? Шаьш ийман диллина бу бохуша, хьоьга ийман диллина, шайн ийман гойтуша, амма шайн дегнаш чохьа керсталла хьулдеш бу уьш. ТӀаккха хӀун хуьлу царна? Юха цул тӀаьхьа кхаллачу къематденахьа церан дегнаш чохь дерг хьан гучудер долуш ду. Эцу меттахьа, хӀокху меттахь и цӀе дӀаяйина висина волу стаг, боданехь висина хилла волу стаг, оцу кеппара шайн керсталлица а, оцу зуламан, оцу керсталлин зуламангахь буьсур болуш бу уьш. Иштта оцу масалах ду хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна билгал деша, и мунафикъ наха, цара ийман маца диллинера цара? Цкъа дуьххьара уьш, цу кхузахь лууш берш муьлш бу боху? Цкъа дуьххьара ийман диллина, юха цул тӀаьхьа керсталла дина хилларш. Цул тӀаьхьа керсталла дина, юха и цара дуьххьара диллина хилла долу ийман, и церан нур дара хьуна. Тахана го-кх вайна, дуккха нах хуьлу ийман диллина. ТӀаккха уьш ийман диллина болчу хенахь, уьш ийман чохь болчу хенахь, уьш нуьрехь бу. Цхьа шеко йоцуша, кхин доккха хила йиш йоцуша нуьрехь бу уьш. Амма цаьргара стаг дин чуьра аравоккхуш волу къинош далар бахьана долуш, я цара шайн дин дохкар бахьана долуша, уьш бодане чу боьду, бодане чу боьду, зуламехь хуьлуш бу уьш. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا», аьлла-кх. Иза дара хьуна уьш тилар чу бахара, кхечу аятангахь деана ма-хиллара, цара ийман диллинера, цул тӀаьхьа керсталла дира цара аьлла. Иштта хӀокху аяташкахьа цул тӀаьхьа догӀуш долу аят лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «صم بكم عمي فهم لا يرجعون». И нах къора а бу хьуна. Уьш тӀаккха хабар дийца хууш бац хьуна, толкха бу хьуна уьш. БӀаьрзе бу хьуна уьш боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Уьш нийса некъа тӀе юхабоьрзур болуш бац. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аятангахьа и мунафикъ нах хӀокху куьцашца уьш билгал хӀунда бина вайна? Ай, хӀара кхо куц цаьргахь хӀунда далийна? Уьш къора хилар, уьш толкха хилар, уьш хӀума гуш ца хилар. Иза ду хьуна уггар хьалха уьш, масалана, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала уьш къора бу аьллачу хенахьа, шайна деш долу хьехар и хезаш ца хуьлу уьш. И мунафикъ наха ахь царна дика хьехар дича, АллахӀ цхьаъ варе уьш кхайкхича, ахь царна даӀват дича, иза хезаш ца хуьлу уьш. Цул тӀаьхьа уьш къамел дан хууш ца хилар дуьйцуш дерг хӀун ду? Иза хӀун ду хьуна аьлча, шайга нийса дерг дӀааьлча, бакъдерг дӀааьлча, и бакъдерг, хӀоцунах тӀелоцуш ца хуьлу уьш, я и бакъдерг дӀаала хьекъал долуш ца хуьлу уьш. Иштта уьш бӀаьрзе хилар иза, нийсонах уьш бӀаьрзе хилар ду иза. Нийса долу хӀума, АллахӀ цхьаъ вар, нийса хилла долу ислам дина, иза гуш ца хуьлу царна. Ахь царна иза мел билгал дӀагайчи. «فهم لا يرجعون», боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Уьш оцу нийса некъа тӀе юхабоьрзур болуш бац хьуна, хӀунда аьлча и кхо меттиг церан дӀакъовлаелла йолу дела. Ай хазар, гар, къамел, и бага церан дӀакъовлаелла ю нийсо тӀелацарх. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш оцу нийсонга юхабоьрзур бац хьуна боху. И кхо меттиг ю адаманна, церах цхьаъ мукъана цуьнгахь йиллина хилча, иза нийсонна тӀевала цхьа агӀо буьйш цунна, цхьа меттиг юьйш. И кхуьий меттиг цунна дӀачӀагӀъелла хилча, нийсонга юха вац, цунна юьйш меттиг ца хуьлу. Иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير». АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена лиъча, цо уьш хазарх, гарх а бохур бара, баккъалла АллахӀ муьлххачу хӀумангахьа ницкъ кхочуш ву хьуна, АллахӀигахь массо а хӀуманна тӀехь ницкъ бу хьуна. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аятангахьа билгалдо, цаьргахь долу и тилар вайн, цаьргахь долу и тилар билгал динчул тӀаьхьа, я и нах хазарх, гарх шен уьш хазарх, гарх уьш баха шен ницкъ хилар билгал динчул тӀаьхьа, АллахӀ ша массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву баха. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву. ХӀокху аятах вайн билгал долуш дерг хӀун ду? ХӀокху аятангахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла мунафикъ нахана царна тосуш кхерам бу. Ай, я, масалан, муьлххачу нахана, муьлххачу адамана тосуш кхерам бу АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Нагахь санна уьш АллахӀ бохучунна тӀаьхьадезаш ца хилахь, АллахӀан Ӏеса хилахь, АллахӀ реза воцург шу лелош хилахь, АллахӀ ницкъ кхочуш ву шуна, шуьгара и, шуна и пайде, шуна и бакъо хьаэца йолуш йолу и меттиг шуьгара дӀаяккха. Ай, хазар, гар шуьгара дӀадаккха, АллахӀ ницкъ болуш ма ву. Нагахь санна хьо и нийсо езаш вацахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьо и йоцуш вуьтур ву, оццул и доккха ниӀматах воккхур ву хьо АллахӀ Ӏазза ва Джалла, нагахь санна АллахӀан муьтӀахь ца хилахь. Иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون». ХӀай нах, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хӀай нах, аша шайн Далла Ӏибадат де. «الذي خلقكم والذين من قبلكم». Шу, шул хьалха хилларш кхоьллина волу, «لعلكم تتقون», тӀаккха хила мега шу АллахӀах кхоьруш. Нагахь санна шу АллахӀан Ӏибадат деш хилахь. ХӀокху аято гойту вайна, тӀаккха уггар хьалха адамна цо АллахӀан Ӏибадат деш хилара, иза хӀун ду? Иза ийманана уггара йоккха йолу билгало ю. Адамехь ийман хиларна уггар йоккха билгало ю. Иза АллахӀана Ӏибадат деш хилар, АллахӀ цхьаъ веш хилар иза. Ай, АллахӀ цхьаъ веш хилар шен Ӏибадатангахь, иштта АллахӀана муьтӀахь иза хилар. Цундела хӀокху меттехь АллахӀ Ӏазза ва Джалла билгалдо вайна, и ийман дилара, я стаг ийман диллина хилар, иза и тилар чу вахарха АллахӀа цуьнан и некъ ларбина хилар. Ай, нагахь санна ийман диллина, АллахӀан Ӏибадат деш валахь, шайн ийман цӀена а дина, шайн ихлас цӀена а дина, АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза оцу тилар чу вахарха ларвеш хиларна билгало ю иза. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла иштта ша цхьаъ варан омар хӀунда дина, ша цхьаъ ве аьлла, мел дуккха аяташкахьа, нахха, оцу шеца Ӏибадат даргахьа, шеца декъашхо барха ларбархьама. ХӀунда аьлча и ши АллахӀан Ӏазза ва Джалла Ӏибадат даргахьа уьш и ширк деш хилахьа, царна даиман хир йолу дакъазло хир йолун дера. Иштта цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена муьтӀахь хила боху, тӀаккха шу баккъалла долу ийман диллина нах хир ду шуна. Ай, аша АллахӀан Ӏибадат дахь, тӀаккха аша АллахӀ цхьаъ веш, АллахӀан Ӏибадат дахьа, шу АллахӀах кхоьруш хилахьа, шу хьакъ долу ийман диллина нах хир ду шуна боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون». Аша АллахӀана Ӏибадат даргахь декъашхой ма белашне, «وأنتم تعلمون», шу хууш доллушехь, и мегаш доций. Хууш доллушехь, и мегаш доций тахана дукхах болу нах хьажал хьо, АллахӀ воцчунга кхечуьнга кхойкхуш берш хуьлийла, я АллахӀ воцчунна кхечунна кхидолу Ӏибадаташ дӀадерзош болу нахха, валлахӀи, иштта дукхах берш хууш ма хуьлу, Къуръан чохь и билггал аяташ дуй, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шега цхьаьнгга бен ма кхайкха бохуш. Ахь и аяташ далийча, хьо суна Къуръан чуьра аяташ, цхьа аяташ дуьйцуш ву, хӀокху меттехь устаз хӀара ма аьлла бохуша, харцонаш юьйцу аса наха. Ца хууш ма бац уьш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шега цхьаьнгга бен ма кхайкха магийна доций, шен цхьаьнгга бен ма Ӏибадат дан магийна доций. ХӀетте а, тӀаккха и шайгахь йолу, и шен дегӀан лаам бахьана долуш, шайгахь йолу и жахӀлал бахьана долуша, АллахӀ воцчунна кхечунна Ӏибадат даргахь цуьнца декъашхо ву цара. Иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا», боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ай, нагахь санна шу, «وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا». Ай, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша шайн лайна доссина долчуьнгахь шу шеко ялахь, ай, Къуръанца, Къуръанца шу цхьана хӀумангахь шеко ялахь, и Къуръан баккъалла АллахӀигара доьссина ду, я Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шегара яздина ду иза бохуш ма хилий цара. Нагахь санна шу шеко ялахь, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цунах тера долчунах, оцу Къуръан тӀехь долу аяташах я суратаха цхьаъ мукъана хьадалдайша, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ай, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху меттехьа, Къуръан АллахӀигара дац бохуш хилла болчу нахана царна еш а, оьрсийн маттахь аьлча, вызов ю-кх иза. Ай, цунах Къуръан чохь долу уггар жима аят вай хьаэцча, жима сурат хьаэцча, цунах тера дерг мукъана дало хьуна сайш боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Делахь а иза царна цкъа далур долуш хӀума дац. ТӀаккха кхул хьалха вай дуьххьара Бакъара сура дӀадолучу хенахь, иза цхьадолу суранашка хьалха долу элпаш хьахийра-кх вай, алиф, лам, мим, масалан, кхидолу элпаш, церан хьокъехь уггар нийсох дерг хӀун дара? АллахӀ Ӏазза ва Джалла и аяташкахьа и элпаш даладара, цуьнан халкъа оцу кепара, масалан, цхьаъ яздеш шаьш хиллехьара, царна и дагадогӀур ца хилар, царна и язъян хуур ца хилар. Оцу элпашца уьш къамел деш боллушехь, делахь АллахӀи Къуръан муӀжизат ду аьлла билгалдира вай иза. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, шу и ницкъ ца кхочий, масалан, Къуръан чохь долчунах тера дерг хьадало шу ницкъ ца кхачахьа, аша хӀун де? «وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين». Ай, аша шайн теш бу бохуш берш, шайна гӀончий бу бохуш берш, цаьрга цхьаьна кхайкха аша. Цаьрга шайна гӀо деха аша, Къуръанах тера дерг цхьа аят мукъана я цхьа сурат мукъана цунах тера дерг яздархьама. Делахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху: «فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا». Аша и ца дой, аша и цкъа а дийр дац шуна. Ай, царна цкъа а и далур ца хилар билгало ю хӀокху аятангахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна билгалдоккхуш. ТӀаккха иза имам Ибн Касира хӀокху аятана тафсир дечунна хьахийна ма-хиллара ду, иза церан цкъа а ницкъ кхочур ца хилар билгало ю хьуна иза боху. ХӀунда аьлча Къуръан чохь долу и аяташ, Къуръан чохь долу сураташ, хӀокху Къуръанана муӀжизатех ду иза. Къуръанана муӀжизатех ду иза. Оцу кепара долу хӀума АллахӀе халкъана и ша мел болу нах вовшах кхетчий, царна цкъа а оцу кепара дерг далур доцуш. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла билгалдина хӀокху аятангахьа, иза уьш гӀорасиз хилар оцу хӀумангахь. Иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين», ай, керста нахана, церан боьрша шу цӀера, жоьжахатин цӀерах кхоьрийла бохуш дуьйцучу хенахьа, иза хӀун жоьжахатин цӀе ю иза? «وقودها الناس والحجارة», и цӀе хьалатор йолуш йолу нахаха, тӀулгашаха. «أعدت للكافرين», керста нахана кечйина йолу жоьжахати ю иза. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху аятангахьа и жоьжахатин цӀе хьалатор йолуш хьахийначу хенахь уггар хьалха адамаш хьахийна, нахах хьалатор йолуш йолу, цул тӀаьхьа тӀулгаш. Нах хӀунда хьахийна? Нах уьш дийна чохь са долуш, АллахӀе кхоллам болу дела. Уьш АллахӀана Ӏеса хилча, тӀаккха АллахӀана Ӏибадат даргахь цуьнца декъаш веш хилча, цара ийман ца диллахьа, царна и жоьжахатин цӀерахь йолу, оцу жоьжахатин цӀарца Ӏазап АллахӀа ша дийр долуш хилар гойтуша, тӀаккха царна и жоьжахатин, масалан, тӀулг чу кхоьссича-м, тӀулга чохь са доцуш ма ю, хӀетте АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу тӀулгашах царна хьалатор ю боху и цӀе. Амма нахана, адамашна иза лазаме хир ю. ХӀунда аьлча адама цунна шех цхьаъ хьакхаелча хаало цунна, и муьлхха хӀума, цхьа жимма йовха хӀума хьакхаелча шех хаалуш долун дела. Цундела лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху аяташкахьа бусулба нахана масал хилийтархьама, оцу мунафикъ нахах вай тар ца далийтархьама, ва билгалдеш доссийна ду хӀара аяташ. Иштта хӀокху аяташка, хӀокху аяташца вай ян езаш йолу Ӏамал хӀун ю? Уггар хьалха вай Къуръан чохь хийлаза, вай Къуръан доьшучу хенахь Дала далош долу масалш дуй, цхьадолу къомашца хуьлийла иза, я цхьаболчу нахаца далош долу масалш, оцу масалшкахь вай ойла еш хила дезаш ду. Вай ойла еш хила деза цаьргахь, хӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аятангахь аьлча: «مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون», боху. Ай, АллахӀ Ӏазза ва Джалла далош долу масал хӀун ду? Мунафикънехан масал. Вай кхул хьалха ма-аллара, шайна серло хилийтархьама цӀе латийна хилла волу стагах масал далийна-кх АллахӀа. И цӀе дӀаяйча, буьйсанна, масалана, Ӏаьржонехь ву иза, боданехь ву иза, цо цӀе латайо, шайна серло хилийта. Юха и цӀе дӀаяйча, боданехь вуьсу и. Оцу кеппара бу и мунафикъ нах, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, дуьнен чохь шаьш ийман диллина бу бохуш нахага ийман гойтуша, амма эхарте уьш бирзича, уьш боданехь буьсур болуш бу, жоьжахатин цӀергахь буьсур болуш бу уьш. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аяташкахь вайна билгалдина, хьан даг нур дуй, хьан даг чу догӀуш долу нур дуй, иза цунах лаьцна хьахийра-кх вай, и даг чу догӀуш долу нура иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла луш хилар. Цундела вай даимна доӀа дан деза АллахӀига: «اللهم اجعل في قلبي نورا، وفي سمعي نورا، وفي بصري نورا», бохуш. Я АллахӀ, сан даг чохь нур де ахь. Я АллахӀ, сан хазаргахь нур де ахь, сан гаргахь нур де ахь, бохуша. Даимна: «واجعل حولي نورا», я АллахӀ, суна гонахьа нур де ахь, бохуша. Даим АллахӀига доӀа деш хила дезаш ду вай. ХӀунда аьлча хьан даг чуьра и нур дӀадаьлча вайна хаьа, нур дӀадаьллачул тӀаьхьа, ийманан нур дӀадаьллачул тӀаьхьа, цу чохь бода бен кхин хӀумма ца хуьлий. Иштта хӀокху аяташкахь вай ойла еза даиман вай хьабоху, вайна кху аяташкара хьабохуш болу пайданаш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза вайна билгалдина ма-хиллара дуккха йолу меттигашкахь. ТӀаккха кхунах вайна иштта хаа деза, вай АллахӀан цхьанна Ӏибадат дан дезаш хилар. Ай, вай АллахӀан Ӏибадат дара, и цхьаъ веш, цӀена даггара, Делан Элчан суннат царний догӀуш долуш, иза вай уггар коьрта йолу Ӏалашо хила езаш ю. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла вай хӀокху дуьнен тӀехь, вай дуьнен тӀехь, хӀокху дуьнен тӀе вай дахар, вай кхоллара, иза уггар йолу ша йолу Ӏалашо вай АллахӀан Ӏибадат дар ду иза. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху: «يا أيها الناس اعبدوا ربكم», хӀай нах, шайн Далла Ӏибадат де аша аьлла. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шайн къинхетам ма дохийла вай, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шайн Къуръан чуьра аяташха кхетам дезар кхетам лойла вайна. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.